Hello viewers, apni khan ke welcome kurise moi channel te, aru moi ekta aru video ani ase. Etu toh kineka apni khan YouTube channel notun khuli bole paribo, to moi apni khan ke dikhai dibo bhal para. Tumi video skip na kurina last tak sai dibi. Aru kineka video khan upload kuribo, kineka cholabole ase, sob dikhibole paribo. To dikhai dibo apni khan ke. Etu first YouTube te ahibo. Etu piche te alop jabo koina. Apni khan khuli ase koile, yate account plus jaina click kuribo. Tene option ahibo, to create account te kuribo. Personal aru business to personal kuribo lage. Yate naam likhibo. Apni ki hisab te naam likhibo ase tate likhibo. Etu piche second te to last name ase, to apni last name ki ase apni khan likhibole paribo. Nickname hoile bi likhibole paribo. Etu ke next kuribo lage. Etu piche apni khan date ki hisab te likhibo tate kuri dibi. Etu monthly ase, etu date ase, year ase, apni khan ki hisab te likhibo ase etu likhi dibi. Next, etu piche te female na male na gender ase ki ase, nije hisab te likhi dibi, next kuri dibi. Etu bi Gmail mangi ase tai khan, to apni hisab te ki Gmail dalibole ase tate dalibole paribo, alag naam hoile bi hobole pare, likhi dikta nai. Te ami la match nakurina ase, to aro try kuribo. Apni khan alag naam thakisile to kunba to achanak pale kunba to naloi. Tetya ahi jaise, to password apni bi khan khushi rakhibole paribo, same email rakhibole paribo, to alag naam kurina likhibole paribo. Ene kuri next kuri di ase. Aru etu bi duita ase, to aro name change kuri dibo. First tu password la ase de. Eneka hoi kena ahibo, to next kuri dibo. Etya agreement te ahibo, I agree koina koi accept kuri dibo. Te apni khan etya notun Gmail khuli dise. Etu para etu apni khan khuli paribo, sabi apni khan. To ki naam ase tate naam ahina ase. Aru yate ase, apni khan yate bi etu channel naam change kuribole paribo, ena hoile. Ki naam change kuribole ase, create te ahi jabo. Apni khushi hisab te halibole paribo. Aru naam toh same thakibo, Gmail ki ase etu thakibo, eku dikdar nai. Yate plus icon te etu video apni khan ki ase, ki blogging na editing ki kurina ase, tate halina yate halikena next kuri dibo. Olop process ase. Etu piche te yate apni khan ki video ase, ki title dibole ase, tate dina rakhibole paribo, eku dikdar nai. Nije nije upor ase ki apni video banai ase, etu hisab te apni khan halibi. Aru niche jaina etu show more te koina etu ase, apni khan video ya chutu dikhibo na dangor dikhibo manu khan. Apni khan "No, it's made for kids" likhibo, tate koi dibo. Side te yate description ase, tate paste copy kuri dibo. First te ki title te apni khan likhise naam toh etu copy kuribole paribo. Te eku apni dia nai, etu piche te upload te kuri dibi apni khan. Click kurile upload hoi thakibo. Option dikhibo, piche te profile te ahina sabole pare apni khan, video upload hua te tick show kuri ase. Aru bhitor te jaina bi sabole paribo apni khan. Ei upload apni khan la video kuri di ase. Aru apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi. Apni khan ke ani thakibo notun video khan.